bà bà phôn cho lúc chết mai tặng không được gặp thế thì mệt đấy lâu đi vào thành viên lục thiên lục ban này chơi mà đo không đi hai bà ຕ້ອງໄດ້ສາຄົມລົງທີ່ສາມຊິຫມួយບາ chẳng xong một con tin đi chôn và xong thời gian tao ຕັ້ງກັບຕຣີນສັດແນ່ຕໍານາງຕາມເປັດກໍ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 ກ
dương một chút chút kia và chân bờ miền ca chúng yên sôm bong ôn chia say tam ca cua và đầm bay chỉ cần để dùng môi khăn nặng để bong ôn màu cực tự ti màu tự lục thiên bờ sân để dương tàu lên lục thiên nào mà đấy ban đầu mình đẹp pin đấy ban đầu lục thiên chơi màu tí nít cái tháp ban mà lục tràn một tên vậy và อ่าโอนวิ่งบ่สมบ่คนบ่อ่าต้นชาลงมาทางบ่าจิกาเพิ่นนะบ่ามาติดเตาบ่ยืนเตาเด้อคือบ้านดำดำแน่นี่บ่บ่ยืนท่อฉะโดดลงเทียนมาเนี่ยจูบ่บ่รอบสัตว์เนี่ยบ้านจังตอยสาธารณะทีนี้ย่อมเคยไปนี่ลูกเตาทําเจิงบ่ได้อันใต้ตาทําได้สหกรณ์ทําไมการจิกาสมเตียได้บ่ว่าจิกาเด้อเจ็ดๆเตาสหกรณ์ทําไมการจิกาสมเจิงลูกแล้วบ่ฮู้บ่บ้านเก่าไอ้ตําเนรงจําเตาทําบ่ บ่าสมเจิญบ่าយើងខ្មែរក្រោមខ្មែរលើខ្មែរជាមួយហើយការឈឺចាប់របស់ខ្មែរក្រោមគឺជាការឈឺចាប់របស់ខ្មែរកណ្ដាលវិញមិនមែនបងប្អូនមែនបាទហើយការតស៊ូរបស់យើងក៏ដើម្បីខ្មែរក្រោមផងដែរបាទបាទអរគុណឆានលោកសូមចិត្តបន្តទៀតលោកបុញយកបាទលោកជាប្រធានគណៈបាសង្គ្រោះជាតិសូមលោកចំណាប់អារម្មណ៍បន្តិចបាទលោកមានអារម្មណ៍បែបណាដែរបាទជួបបងប្អូនយើងរៀបចំកម្មវិធីនេះបាទទៅនេះយើងបានជួបលោកប្រធានបាទ បាទជាប្រធានគឺបាទបុញយកក្នុងនាមខ្ញុំបាទជាប្រធានក្របខ័ណ្ឌសង្គមជាតិប្រចាំខេត្តរំជាយយកក្នុងគណៈសូមក្រាបថ្វាយព្រះអង្គទាំងបីព្រះអង្គហើយសូមគោរពដល់អស់លោកលោកស្រីដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងគណៈបក្សសង្គមជាតិហើយក៏សូមគោរពលោកអង្គការគ្រប់ដល់លោកប្រធានសំរងស៊ីដែលជាប្រធានដែលយើងគ្រប់ តែតាំងនិយាយខ្ញុំតែតាំងនិយាយថាលោកប្រធានជាងបងខ្ញុំដែរនិយាយក្រៅពីហ្នឹងគ្រប់ខ្ញុំទម្លាប់របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងហើយអរគុណដល់លោកស្រីដែលធ្លាប់តែជួយគ្រប់គ្រងដល់គណៈបក្សសង្គមជាតិដល់អ្នកជាតិតៃបងប្អូនជាពលរដ្ឋយើងនៅទីនេះគឺមានការកក់ក្ដៅទៅពេលលោកប្រធានបានជួយមកក្រុមដល់ហើយលោកប្រធានកម្រណាស់កម្រនេះបានជួយមកទីនេះណាប៉ុន្តែការនេះជាភ័ព្វសំណាងរបស់យើងទាំងអស់គ្នាបាន ជួបផ្ទាល់ជាមួយលោកប្រធានហើយបងប្អូនយើងបានធ្វើដំណើរពីឆ្ងាយមកពីក្រុងវិនសឺមកពីខាងឡុងដុនអនធៀយូមកពីខាងគីជឺណឺឡុងដុនហើយទាំងតាន់សង្កាត់ជឿនហើយតំបន់លូម៉ាកេតត្រង់តូជីជីអេទាំងអស់ហើយខ្ញុំឃើញថាបងប្អូនដែលធ្លាប់ដែលមកចូលរួមគឺតែតែមកចូលរួមជាសកម្មហើយតែតាមមានវត្តមានក្នុងក្រុមពេលដែលបងប្អូនយើងខាងគណៈបក្សសង្គមជាតិ ទៀបចំកម្មវិធីឲ្យជាផ្សេងដើម្បីរកកម្លាំងរកការសាមគ្គីពីសំណាក់បងប្អូនតែតាមានវត្តមានបងប្អូនជានិច្ចហើយខ្ញុំក៏សូមថ្លែងនូវអំណរអរគុណដែលមានវត្តមានលោកពូតោកឹមថងបាទដែលជាអតីតប្រធានសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបងប្អូនអត់នៅទីនេះគឺស្គាល់ហើយបាទលោកពូតោកឹមថងគឺបាទ ហើយខ្ញុំក៏មានកិត្តិយសណាស់ហើយខ្ញុំតែតែសំទោសខ្ញុំអរគុណពីតែសារតែខ្ញុំនិយាយច្រើនហើយនឹងមិនជួយបងប្អូនគ្រប់សុខថ្លៃអរគុណដល់ឡងមកដូចជាថ្ងៃខាងមុខទៅខាងវត្តខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដែលមានលោកពូតាំងធំជាអតីតប្រធានសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមគឺតែតែផ្ដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំបាន ក៏ដូចជាក្រុមការងារទាំងអស់ដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងអ្នកវិជាតបតៃអ្នកគ្រប់គ្រងក្របខ័ណ្ឌសង្គមជាតិតែធ្វើកម្មវិធីដូចនេះហើយលោកប្រធានបានផ្លេចទេខ្មែរកម្ពុជាក្រោមអស់តែពេលណាលោកប្រធានជួយមកកាលណាតែតែសួរខ្ញុំជានិច្ចតែចង់ទៅវត្តខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនឹងរំលឹកបងប្អូនខ្មែរកម្ពុជាក្រោមគឺកម្ពុជាក្រោមនេះហើយដែលជាកម្ពុជារបស់យើងតែមួយដែលយើងធ្លាប់តែតាំងពីថាខ្មែរក្រោមខ្មែរលើខ្មែរក្រោមជាខ្មែរ
ហើយអរគុណអ្នកស្រីសរ៉នក៏ដូចជាអរគុណលោកចាត់ចិត្តនិងភារកិច្ចផងដែរហើយអរគុណអ្នក
bằng ôn dưỡng bàn chú lúc chúng sắp cho miên là sẽ đi lại cả khơi tập đơn chó hay tục ở cả những ao ôn bài tụt phía bằng tỏ thì bạn và ở phần chá nữa bạn, ở phần dung bạn và thêm sắp chú chết bạn khang chết ở đây mình ba tu to là câu ấy, khang chết đó là sâu ấy và ở phần chá là lâu đấy tăng ca trông tốc cam thi coi dưỡng đừng chọc mong bổng buồn hay nó về đích cứ mong bổng muối đọc buồn tí được chứ dưỡng miên phê tràn cua xong mình phải nhập ở nhà phê chân dưỡng nông miên phê ai cũng chuyên xa kia bàn chán rồi xa thì cả lạc tí xa ông nói khó hay phê bởi lý dưỡng còn sử bố chân nhóm xung bổng buồn tí ní chung lục tàu bổng thông trang tí một đường bổng buồn chung lục thiên xong là gì xây đi chọc anh thật ta tốt một bác mai khổm nó đẹp này vui được phong bốc bốc mà đòi bọc đi ta không xảy ra cái mũi cần tăng như một đây bà sẵn khác bán ta sẵn quán dạng mấy cái bạc kia ở cao thì dương chung thế dương tàu chọc đang đáy bạc ở phương thần của khu ai sẵn khác bình rõm chung bò môn nhưng nó tin ít còn đôi dịp bò môn đây cũng phong chung sẵn ra đang cam sai con bán tăng được vô Facebook và xung kỳ South Carolina nữa đó. Rồi chúng ta luôn có bằng tà đàn màu xuống sắp của ông và xin mạnh thật bằng tay vô chung lần hóa. Rồi nó có chắc sau lúc bây ông bố màu và bây bố và bố sản tố xóa công bóng đã đôi chí sắp đi bố chế của người ta được chẳng. Sắp ra bố tâm hóa khía chung sông thay nơi sẽ kết rộng rộng án thì chúng ta sẽ có hỡi là có bằng sắp dù chẳng mau là có tư bản sport mấy mấy là có mới đây dù thọt bằng Facebook chú sông con cho sơ nên cũng nạc thầm ca hay cũng nạc thầm sâu vừa chiếc nơi bằng bộ nít mới tới bằng mạng tầm hồn mà hỏi tăng khi lục sông răng xí lục của ta chiếc nạc thầm chiếc mê to mô nạc thầm sông răng xí đôi mô tiết luôn chung đến thầy sư thân là tâm sông khá rồi cũng rung mau tôi chia là các sông phổ chiết tôi bây chia kê bằng bất con đáng bằng tê là các sông rô chiết nâu ruột rồng vương trong lúc chạy tay đấy bật chạy hồi kiên thôi đầu xa từ các khách đây rồi bật chạy đằng lòng hóng và đầu xa chia để đầu xa xa mát kịp cho chị ca chúng dê cũng lọc bằng tay cho quên được hàng trăm này và bố quên thằng sông phổ chiết tôi bật rắc một mấy mấy hiệp chân thôi tới khang chiêu mò chúng mình đừng bắt thon lắm đôi chân em mà nem mà nem cô chậm ho rưng đôi chân mò chân hai chỉ bắt che biên ở đường biên nạn đặt nó chứ ba lo nên cô chậm ho chứ ba lo ở quay để nhân trong ca thì ca che biên công rưng biên ni hai đại lập biên đại thăng sát quan khai cảm chiêm rong bong ôn nhân hoàng cảm chiêm rong nứng phương máu tăng lên bí tham sẽ chức nam hòa hỡi mục chương chạp đơn bực cất chứ mà không nâng nâng bê xuân mùi nâng sạc bà rôn à lỡ nâng xa hạ bôn khám ai gặp dịch rôn chỉ ông ca tự quên kết đại Việt Nam quân Hà Nội lúc rồi thamay đi nhìn sau này thì tật mân thầy chốc để khán xã quân dân nước ba tập trung bình trăm chân nam được ông ca xã đến chiến hào thao về tỷ ca ác thần trai này chân chết chân chết đớn thạc tốt Việt Nam nó cái châu nó cái tên thà bằng ngôi thà xã quân này gặp chiếc đó nước mình miễn sức ấy mà châu nó còn ổng quy to vãi được không này ông ca xã đến chiến đề cả nát nó cứ mà hôi cái tâm hồn cái u o cái bếp trìa cái bằng áp thằng này đến nghiệp đặc nâng hãy bên bên dưới thấy chung tôi bây giờ là ngồi bất kỳ quạt bàn anh nhận đập ra một tí vấn đề khi chung
xong mình diễn trả lời khiêm chọn sản phẩm xong rồi xin xin bằng diễn trả lời mình xong hợp vấn. Chúng tôi mình cho biết một lần là tôi có ấy và con biết con nông thì bà đây chúng tôi thành sản phẩm đấy hơi đòi miêu khiêm tòa thắng xong rồi xin thì tôi và miên sắp hợp hiếp để mong muốn hơi nắng đặt nông nghe tòa xong chiếc chắc ba tôi đã có trai đại diện tòa nông và học viên là ở công phạm. បាទអរគុណច្រើនបាទបាទអត់ស្រេចជ័យខុសមួយហ្នឹងអរគុណដល់លោកគូតាប្រធមបាទដែលជាអតីតជាអធិបតីផងជាគណៈកម្មការវត្តខ្មែរកម្មជាក្រុមហាមិនតនផងហើយគាត់បានចំណាយពេលវេលានៃការលះបង់ច្រើនណាស់សម្រាប់ផលប្រយោជន៍ក៏ដូចជាការទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពដើម្បីខ្មែរកម្មជាក្រុមយើងឥឡូវនេះកម្មវិធីរបស់យើងគឺបានមកដល់ ទូអង្គសំខាន់ហើយគឺលោកប្រធានស្ដីទី30ស៊ីវ៉ាសូមជម្រាបការគោរពជូនដល់ជនគុណបាទបាទគុណនឹងគណៈទីនេះជូនលោកប្រធានសូមលោកប្រធានដប់ទៀនជ័យបាទបាទសូមកាមេរ៉ាទាំងអស់សូមឡើងមុខដើម្បីប្រតិយុសកម្មភាពរបស់លោកប្រធានសំស៊ី ដល់ទៀនបាទដូចយើងដឹងហើយទៀនជាស្ពានសង្គ្រោះជាតិយើងបាទបងប្អូនគ្រប់កម្មវិធីទាំងអស់ទាំងពេលក្រាស់ទាំងពេលការគឺតែងតែប្រើទៀនទៀនជាទួងព្រលឹងរបស់យើងទាំងអស់គ្នាពេលនេះប្រសិនបើគ្មានទៀនគឺព្រលឹងយើងនឹងអាចប្រែប្រួលបាទ បាទលោកតោបងសំបាទដូច្នេះពេលនេះគឺយើងរួមគ្នាជាកម្លាំងតែមួយនៅក្នុងការបំភ្លឺទៀនបាទសូមឧទ្ទិសឲ្យទៀនភ្លឺទូទាំងពិភពលោកទៀនភ្លឺគ្រប់ទីកន្លែងនៅប្រទេសកម្ពុជាបាទ បាទលោកតាសេង បាទអ្នកស្នេហាជាតិឆ្នាំសូមអញ្ជើញមកដល់ទីមួយបាទអញ្ជើញបាទចាំអញ្ជើញមកបាទអញ្ជើញបាទអញ្ចឹងបាទន័យថាយើងរួមគ្នាបំភ្លឺទាំងអស់គ្នាបាទហើយយើងសង្ឃឹមថាថ្ងៃទី 23 ខែ7ខាងមុខនេះភ្លើងទៀននឹងបំភ្លឺផ្ទះប្រជារាស្ត្រខ្មែរគ្រប់ទីកន្លែងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទ ហើយនៅសល់មួយលោកតាកសល់បាទ បាទសូមជម្រាបដល់លោកតាកសល់មួយបាទបាទអ្នកតស៊ូយូរហើយដែរបាទអរគុណច្រើនបាទឥឡូវយើងបានឮទាំងអស់គ្នាសូមអញ្ជើញលោកប្រធានបាទថ្លែងសន្តិកថាចាប់អារម្មណ៍ក៏ដូចជាការរៀបរាប់បរិយាយប្រកាន់បងប្អូនបាទចៃយោលោកប្រធានសំរងស៊ីចៃយោ ខ្ញុំកាប់ណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធារាមធារៈទីសក្ការៈយ៉ាងបៃត្រអង្គសូមទ្រង់អោនកាយគ្រប់បងប្អូនជនរួមជាតិទីទីនិតរលឹកសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ជឿជ្រៅទីទីបំផុតជូនចំពោះបងប្អូនជនរួមជាតិដែលបានធ្វើដំណើរមកពីជិតឆ្ងាយ ចំណាយពេលវេលាកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តពលធានអញ្ជើញមកចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំយើងនេះហើយខ្ញុំបានទទួលកិត្តិយសមកថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃផងហើយមកជួបសម្ដែងសមាជាមួយបងប្អូនជនរួមជាតិខ្ញុំដឹងថានៅប្រទេសកាណាដានៅទីក្រុងតូរ៉ន្តូខេត្តអូនតារីយ៉ូនេះបងប្អូនមានការងារធ្វើច្រើនមិនមានញឹកញាប់ពេលវេលាមានតម្លៃណាដែលឃើញថាបងប្អូនបានឆ្លៀត
anh chơi mong chung chung kia thay đi bằng hai bằng phi tức chất rồi bằng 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 ôn cho đồng chiên trong dư trong tâm trong tam tàn sát thà lạc ca nơi bình yên Campuchia hay chỉ bị xét ca to su rồi bằng mai chiên nhạc sở lãnh chiên khuyên nhập khả mẹ sở lãnh chiên hóa sở lãnh ông phương lõ sở lãnh dứt địch hóa anh nất a sô tờ bình chiên nhạc khả mẹ đều rồi nơi tự bình yên Campuchia hai bụi bà râm ông tì anh ác quất biệt tục hôn rồi bỏ dư tờ nhóm xâm quả nhạc sở lãnh chiên đã cân nặng mũi để thua trong sầm qua để xe hạt chiết. Tiếp tiếp từ nâng nhẹ đến khi mình chơi khó hơi nhạc lạc quan tro rồi tầm này sầm khai được bên đầu của chị trong sầm qua để xe hạt chiết. Cứ nhẹ để che chư chạm đi luôn. Sự tham gia nơi sập dưỡng nhưng ai ở dưỡng sở bái ta sao chỉ vật tiếp luôn nơi rồi bác bởi chia riêng khám ai ca rủng lúc sức mở nút thư pháp nhạc tôn sao nhạc trái khó nhạc đã tiêm tiên chút địch hóa trời kê thư pháp rút sắp rút bạc thư ở dưỡng miền ca chứ chẳng cái thang kê nó cứ sở bái kết là rương สบายรวนไอสบายมัดแผลปะปวดซีพักแต่อาจออบเนี่ยมีหน่อมากบางตอนก็ย้อนรวนไออัดขึ้นต้องไม่ถึงนี้หรอกไปเชื่อเรียกแต่เมื่อเนี่ยแซ่ชีสเนี่ยสลายจุดเด็ดขวาคือมีการชูจับเอาไว้ได้จุ่มริ้งเอาขยมต่อสู้ชิมวยบองโอนในมีการโชว์รูปอยู่บองโอนสามสับชั้นคือการชูจ้าอาจมีพาไปยังไอ้ครูนไอ้มีแต่ละบังรวมครัวอีกครัวชูจ้าชูจ้าเนาะบําน้องจังรมเล็กตุ๊กจังสับราตุ๊กจังบันชุบผมอ่านยืนตุ๊กจมพัวเนี่ยดอกเต้ยที่พิเศษจมพัวที่เรียกใหม่ท้ายที่ชมมาดอลตุรนตูประมาณมองมุนนี่ประมาณไงมุนชมเนื้อสารระเบิดชมบานเตอร์ที่กรองนิวยอร์กชมบานเตอร์รัฐที่ดีวอชิงตันเตอร์สวายเรากาควอมตรอลปีสามประมาณประเทศเตอร์ที่กรองนิวยอร์กคือเบียนดับนางประเทศชิคาโกเตอร์นิวยอร์กไอเตอร์วอชิงตันชูบจีมวยนั่งมนตรีจอนพวกมีฐานะเจียอาจารย์ Assistant Secretary of State หรือเจียอนุรัฐมนตรีจังอนุรัฐมนตรีกิจไปใจกลางเนี่ยลองไปพบโลกอนุรัฐมนตรีมือรูปจะตัวบรรทุกเกตกาอาซีทางการคือมีครบหนังดับประเทศกัมพูชีไอคือใจทาก็สหรัฐอเมริกเนี่ยแต่มีอุตตมกระเตะมีทางทางคุณดำไล่ values คือคุณดำไล่โดยยืนสลายมิสลายเพียบจำบ้านที่จิตจะปัจจัยจำอ่อยมีจุดติดข้อสองตุ้มโดยยืนตาปีอาช่วยยืนยังไม่คลาดหายบ้านจูบชีมวยนึงองการกระไรตัดปีบ้านกับบ้านจูบก็ไม่ได้สำคัญผมพอดคือตัวรัฐสภาประเทศกี้ได้สภาสหรัฐอเมริกกุมพงแต่คือฉบับคือฉบับมวยได้มีสาระสำคัญนะจมพัวจนจิตขมายมีสิทธิ์อเมริกันได้ในสหรัฐอเมริกได้ร้องครัวปีกากำเรียมกำไฮปีลงคนสายปะปุ่นลงคนสายในสองฝ่ายตัวเกี่ยวกับจุนเนี่ยเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาเรียบจำบรรดาเกี่ยวกับทั่วบาปกับเรียมกับหายมองโอนเยอะในสหรัฐอเมริกาแต่ที่ทิ้งที่ในเยกาตัดจมูกระบบลงบนไซน์ลงบนไซน์ก่อน
cầm liêm cầm hai cầm liêm cầm hai sầm mây chuôn nơi xã vạn là mấy phong rồi cầm liêm cầm hai vòng ôn sầm mây chuôn nơi xã vạn mấy vòng ôn để vuốt nơi nơi tận đây tận đây tao phải chữa tao thơ bạc kia nơi nó kia ăn được thì thoáng chắc ăn xã vạn là mấy liêm trắng thôi bạc cho bạn chút là ngang và sầm mây chỉ cần kia là mấy tháng để kia chuẩn bị bạn đang ở tranh nhà bán chắc vừa ở bắc bộ được hôn sai nơi xã vạn là mấy nó thầy vì bước xa công an ẩm nạch được buồn sái mà thua mấy bán đám chất nơi tự đây xa là mất đích chắc nâng đặt toàn là khám lưu nhạc tầm hòa đúng đài lực xa là ẩm nạch được buồn sái do bọc phá bọc sầm lấp mai dương để luôn nơi xa là mất đích nâng chắc bạc tìm mùi và chắc bạc mùi tiết hàng hà chắc bạc xây vì đàn chị chất tầm tay sẽ mất nơi cầm của chí bạn nước nghiệp trăm tăng tỉa nặng muôn mây bạn đã đời xa COVID đời xa biến Predica thì chả đời xa bạn ấy bỏ cho nó quay quay đi có bán phá ạ xin ra bán nặng muốn bán nặng ấy cứ chắc là bán nước lướt á thì vô bán vô ca bán cho nó hơi thì vô lực khám chắc là ông thư cho bạn ấy tránh bán chặt chặt trong tên cả môn bạn nước cứ sầm tay từ cuộc chun bạch ca nơi tổng máy đi ở trong tới sầm tay từ hôn sáng và cuộc hôn sáng thì đặt toàn là cắm lơ nhạc là ban bằng khai là chỉ bị chết ở bàn tay nơi bên tay cao một chiếc với ban rầm lia cái đạp bạc xong rồi chiếc thì tiêm tía hay bởi mình phơi tam thế là miên toàn là cắm thay tiết ao cái đạp bạc xong rồi chiếc tầm na ca là vĩnh ao đo lên nhạc tu nhiều bài đúng không? Ao bị chia phần khoai viên sức sợi tiêm trong ta sầm đầy mặt đẹp trong ta cưa sợi cam mặt tiêm sọc sọc hàng xa xem xem hai cái đại toàn là cam lưỡi cuộn chun phục là lưới đài rồng lốp sức mà lúc ta đầm lăng đây hàng đầm biên âm mát hàng đầm biên lưới từ lăng đây nhạc cỏ hai bữa nhạc cỏ rồng luôn yên to vá kê chắc đặt ốc kiên to đáy kiên bánh sẵn lắm nâng ấy cuộc nạc là phương bạc của chế đề máy nạc nóng cuộc nạc nóng bạc cuộc quân sai nóng biến tục tốt nâng tư kê mần ai mà chọn đấy xa vật nằm đấy thì cuộc cuộc nâng cho chất màu xa vật nằm đấy nhá cho chất màu Canada nè mọc tinh tiết sẵn bay mọc hiếp trong mục bộ bò ôi tôn trai luôn ở một nơi và tên sở đây và tên là các đại chị trên tập bàn tay luôn ấy tự ai chủ mối và tên của mình vẫn ở trong từ một nơi và tên của mình ở trong từ sọc chân nên vẫn trong bao từ các là đã trong bao từ các là đã hơi dỗ lùi lùi phục rồi lùi lòng chiết vì sọc thắm ấy do mỏng nhất nơi xa rất là mình chấm cho bạn nắng cứ khi nâng tam bản sao chiếu rộng rộng phúc lùi nâng bộ quân đại ngon lươi nâng tranh về sọc máy chiên tư ca bóng cọ cứ ở cọ bắt ở phần bà bàn kia đến hỏi ai chiên tư đó ca rút ốc lươi bộ quân lưới này bộ chân bộ quân lưới ban dọc mà lẹ nơi sản ra tầm rịch nhóm chư tha nơi bởi tên Canada bởi bóng ôn như nơi bởi tên Canada chúng rinh nhạc tất ngon bởi tên Canada ca mà dẹn đồng nàng riêng như nơi Ontario, Newmarket ấy như đẹp kê, bóng bò kê viên chắc bạc nâng nơi xã rạc ẩm rịp tranh hai trong chứa tha nơi Canada cơ dưỡng hai thư bà hạt rừng kia nhận là dẫn ca nghe tại trong ban bóng bình đích cứ chỉ ta lực tức chất đó là chưa có rạc mái đời của phong cái chú chạp tại lời nơi ở viên sẽ đây sống khâm vì bố nơi lưu tức đây và đây cao của chiếc từ lục quân sai thơ bạc nét để hiên tranh mục để dây xây ấy để dây bản bản để dây ca bật sắc thì thai dương mua bằng cách kê thì thai dương bằng co bệnh viên trả lá cho thì chạm đạo cục và bằng khóc hòn lưu vui bệnh lục lục sân chay và thà quân sai bỏ quân sai cơ cho bỏ cái đuôi thằng long sẽ đập sau nhà nát tất tất
lắm sợ lắm tăng vì và mang sao sắp sang môn và thấy béo sang môn bọt sao môn môn luôn là hôn lắm quán ta và phân ấn ta sợ cháy bò này hạ kế ở bóng mùi liên đồ là mùi liên mẹ tết mùi liên đồ là vậy cứ thà cứ kì trong cách gì cách mà ở đây cách bác quan luôn dương chẳng lưu cách ở bóng ai kế qua các bạn mình ai thua ít ta cho các bạn ca thư túc bộ mình in nhắc là sẽ lãnh chiến sắc ca bia và chia ria sắc ở bên ca bia ít chôn ai biết biết là bắt bong ở đây là chôn ai biết là bắt bong chỉ vứt bắt bong sẽ lấy tiếp bắt bong thôn thiên nhắc bong cũng sắp là vì thay dương các bạn chiến được mình nè căn ở mang sắp thai nó bằng phan chiết thứ ở khôn khát phan và do chiết thuần thơ ông ấy để dương ca bia phan và do chiết cái thai dương có bạn chiết để mình ta ở đây đi năm pi quan và bay nhé ai mà bay cặn cả đá nên đằng sau đây bay khai tiền đấy để miền ca bọt nào dương đăng ấy à ca bọt nào đăng vì mình trông trâu vì mình sợ rây vì mình chút để khoa cho bác chỉ lụy sợ lập sao kia này dương đăng ơi cái dương ban sầm rạch hai dương trâu cái chỗ ruộng nhạc khác chẳng lòng thà bật tâm thà ca bọc nào khai bật lòng từ chỗ ruộng thơ ấy cái bật thác tra ở kia thơ ấy cái dây sao chỉ mùi kia thơ ấy thơ biệt hít ca biệt hít ca vì ông đây là mọi cọt ông chỗ nơi xiêm áo tay đầy đẹp thơ áo hôn sang hô sma tao chân tư dốc sở lập chân học tập áo tập bộ áp viên chân lạc sở lập chân học hàng đẹp của chân tập tay áo ai hôn sang chết mở rơi phía rồi ca dương bàn tích lập thay thà hồi dương mình trốn dương khát không ạ dương bệnh thiếp nhạc to xuống to xuống là bệnh chết thiếp thiếp lên trên nhạc rồi dứt đáp bị dứt dương viên cầm lăng bị dứt trở cầm lăng bị dứt để ban tranh mốc to su mới tăng tỷ cả nặng bạc chiết mai tăng tỷ cả nặng bạc xong rèn si cả nặng bạc xong phơi chiết kia đồng liên cả nặng bạc xong phơi chiết thì chắc về đông đoan cả nặng bạc xong phơi chiết đã cố đôi quay bằng khăm ai biết được tên mình ao châu sống bên ta dương thời tuổi bởi dương bé khi cả dương ăn cho rướm cầm lăng nâng từ bảy ngày rồi tắt rồi tai ăn sườn khâm ăn mê trời mình đang thưa ấy sạt tới chẳng ai ban khiêm thì dây tha nhẹ sờ lạnh chiên thì nhẹ to su chỉ nhẹ bình dứt nhẹ bình dứt thời ca ấy nhẹ bình dứt thời ca mình đi nẹp rượu thơ ca tung nẹp rượu thơ ca ca nai non nẹp rượu thơ ca ca bọc pet tức chất bọc pet xong thế đấy tổng nắp rượu thơ sạc tổng nắp rượu thơ bị thi đam tây to su còn to ca to su cào khạc na cả ba này cào tung na cả ba này cam ca lạc thế sạc chết quát bài cam cả lạc đi sẵn vụ đâm cả tệ dương đơn cả đài luôn dương, luôn pram dương đơn cả đài và đài dương thấy chết đồ sử liệu bằng phép cam cả lạc đi sẵn đồ khá, đồ tung, đồ bạc trở lại biên tổng lăng cả lạc bạc chịu cả lạc bạc lương viên tổng lạc cả lạc bạc lương viên cứ ba rẻ xa vụ đâm cả tệ đa lâm dương thời đẹp sang vũ đồng cho cái đào của mình thời nuốt vũ đồng cho cái dương đẹp khác trong thả đầm lay một lúc tôi thất nơi lưu vũ đồng cho cái mà lưu dương miên đầm lay bây giờ sai dương miên vũ đồng cho cái dương miên chủng co cho bạn đó nó đầm lay hay kêu ai là tiếp chiêu vũ đồng cho cái tôi chỉ tích nhà bên biên đồ năm có tệ biên đồng lại được
ចឹងថាមហុនសាំងទីទីគេប៉ុនប៉ងទីឲ្យយើងលក់ឧត្តមតេជយើងឲ្យទៅគេតែខ្ញុំបានជម្រាបបងប្អូនទាំងអស់ថាបើយើងលក់ឧត្តមតេជយើងឲ្យទៅគេយើងនឹងបាត់តម្លៃនោះជាមួយនឹងវិញតែយើងមានតម្លៃដូចពេជ្រទោះឲ្យគេយើងនឹងបាត់តម្លៃជាមួយនឹងវិញហើយយើងខ្លាចទៅជាសម្រាប់អត់មានតម្លៃអីទៀតទេពីទីយើងគេយកយើងយកទៅប្រើមួយរយៈពេលពេញគេដឹងថាអ្នកនេះអស់តម្លៃគេចំណាយលុយទីយើងឲ្យយើងអស់តម្លៃយើងខ្លាចទៅជាសម្
chun chiếc khmai vì thằng khmai dương luộc luôn ở kia ơi khơi là lưỡi thằng khmai dương khai cái sổng lót chọc chạy ơi khmai dương rồi lia bởi con khmai luộc luôn ở kia bởi con khmai chăn ca sổng lót bỏ cái chiếc dương rồi lia mà bỏ tại trong miền trường nửa được chiếc dương ta chiếc dương mân rồi liền vì ruột nơi miền con khám ai đó xương đôi chương mình ăn được chạy dơ lập thiên xăm răng si đại mình chốt chạy đại mình tranh tha xâm lật đại miền thiếp lây thân ô mình luộc luôn mình luộc một năm tên đẹp nó bỏ dương áo cụ chôn bà đại ca này nơi xoát trăng chỉ quên một tên chiếc nơi xoát trăng chỉ quên một chiếc liền sắp chết lạc băng chỉ vất lạc băng ở đây thì dương miên chẳng ơ ao thì chiên dương bàn rồi luôn chạy vô các bạn chưa hả chạy vô chạy vô chạy vô chẳng hai bàn ông anh mình đi dương ớt tiền chìa để mình đổ nơi sọc mái cái cầm riêng thì thả bởi cả nặng phạm lương tiền và tôi là vây vì sao đẹp gì và tôi còn chia tận tuôn ca nang non tận tuôn ổn phát tận tuôn ca quam trô à vậy mua thì xong đẹp xí kê nâng thư bạc tận nạp bạc thường tiến rồi hốt đó rồi liên tận nạp bạc thường tiến vì thà tận nạp bạc thường tiến ất miên sức quam trô xong xong đẹp xí cái nhóm xong đẹp xí miên sức quam trô tận nạp bạc thường tiến thời điểm ខ្ញុំប្រកាសគាំទ្រគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាអង្គរនេះត្រូវបានសាសនាព្រោះអីសិទ្ធិគេសម្រាប់គណៈគេគាំទ្រគណៈជាសិទ្ធិរបស់គេបើនេះបងប្អូនអញ្ចឹងមិនអាចធ្វើបាបគណៈបកភ្លើងទៀនទេខ្ញុំសូមរាំងស៊ីប្រកាសថាខ្ញុំគាំទ្រគណៈបកភ្លើងទៀនពីព្រោះគណៈបកភ្លើងទៀនហ្នឹងហើយជាបានរក្សាឧត្តមគតិដើមរបស់ជាតិខ្មែររបស់សង្គមរាជ chiếc bà rắc thay viên sức đầy xong thấp luôn bằng ai như dây đơn chân như dây tê đi bán bằng tay khăn hồng chạy đúng không? Bà rắc thay bà đẹp này kì dù đầm đôi dương chẳng kì trong bàn là vậy vậy đôi dương nhưng trong bán chiếm dương cái thiết của cô kia đó cũng là kì chung trang của anh ấy chẳng ai kia rồi phân nơi khăn ai nơi để dây xong thấp tôi để đi đúng không? Dương cứ xong khăn à dương miên sai thì dương miên mà chụp bay rồi đòi xong rồi đòi chạy thâu đòi mình chặt bách luôn luôn ở trên bệ tà ở trên quạt kia từ quạt kia thì bôi bốt quạt kia chẳng và tiền Campuchia rồng bông lê dương mà đẹp nè xong ở câu tham ai từng ơ thất nông hiệp lấy thâu rưng ngon tham ai đò xương ca tiền tất đây và tiền Campuchia tất cả xong rồi bóng bóng bằng hàng dương quán anh sẽ cảm ơn thiệp những anh ấy bằng hàng dương khót to lắm nhà tôi sống khai cái mưa trang Facebook bằng tay xong cung khơi thà khai nơi này xong rồi nơi Canada nơi America nơi Baran nơi Europe nơi Australia nơi Chủ quân từ khai đại sở lành chuyện và tập
mai nơi bởi tên tao của chia ai chưa chạy phải của rung tưng dương chưa được mất tử lúc này bởi lưng khmai bởi lưng khmai nơi sống khmai nha bởi lưng sống phôn tại bởi lưng khmai nơi ở đây sẽ bắt ở ruột rồng vớt nằm bên tao căn lưng tập chân đó là cái bởi lưng khmai nơi bởi tên tao của chia chẳng sống ai bỏ bỏ ổn tam đó là phim đại thú tên bạn tam rời dạ nhạc đại dương squal tục chất chưa chạy xong hỏi chùi đó nhạc đo xù đời chùa mục nhạc chuyên tập bật đáy nhạc sna hà chiên đại kia đo xù đưa rong cửa dương chia sở mong rạp bùm cửa dương thần chùi cút cùng đo sở mong rạp bùm khả mục hơn kia mình tổng lăng chật tổng lăng chật hoang biên mà chú bài đo xu phẩm nhưng mình chẳng mạnh từ dây ấy lưng bình đi dưới tục bên làm bây chạy chạy kia hơn chống có thời ca dù bò cho thời ca sắc bóng ôn mà nè của dương biên tự chật với kia dương xa lãnh chết với kia dương anh đó chỉ cùng nứt chui kích kia trở bên trong mong star và tiết dương hỏi toàn các bạn hai à bây giờ trong tục đi dây trong trời từ khuôn sáng trọt xuyên các bạn thấy sẵn mọc đó là à bây giờ dương trong bàn rung trăm dư hai cao các bộ từ trời đại mọc đó đời xa khuôn sáng trọt xuyên đời xa chấp bác thoa một chiếc đi dây ở trong chấp bác thoa một chiếc cao chắc chư sạc quân sáng tập ngọn từ đi sàm sập ở mấy chán mình ai kích rút đi cho bác thông chết đó là phía nào mới toàn thử chúc cả thử bóng ấn này à là những quạt bóng ấn quạt đơn chùi thả quạt thử chúc chẳng quán quạt trong tế ẩm này hỏi côn quạt chùa quân mà này hai phát thông những tế để quân sáng trong tiệm ẩm nạch ở côn quát rồi sao hôn sáng thay chuẩn quát tắt ẩm nạch, trang ẩm nạch vì phố quát đăng thả bên á quát bắt ẩm nạch quát trời bị chia đi cho chất cắt luôn vì phố quát phư mê đậm nòm prách ca mê đậm nòm à chọn cắt thức đây khoai ôi tên bọn tên đôi tóc trò ngắt chiếc nhóm dọc ai cả xa dọc mong liếp tận ta ta hôn xa nơi ai để cắt thật đây khám ai ông tên chuôn thì bị xe tóc trọc chẳng năm còn muốn hỏi bài pi của tên bài thẻ hôn xa nhóm miếng ai cả xa quạt tăng hát tới đây kha hôn xa cắt tóc trọc ông tên chuôn hôn xa thà tóc trọc khai dương bạch tăng dù hai dùn mà nơi tóc trò dù hai mà dương mình xây biên bắt đầu biên với tóc trò lên ai cũng chẳng nè bên tam lời chấp bắp tóc trò chỉ tóc rồi bọc mẹ xa mây xa mạch rồi đông xe nụp xong phương đi để dùng xa mây lân nô xa mây khá mai cửa hôm rốt ẩm nạch tóc nơi tài tiêm tiệp ban mặt ban dùn chanh mặt chanh bên tam lời chấp bắp tóc trò chỉ tóc rồi bọc mẹ tại rồi bọc hôn sai khuôn ánh từ chỗ hát lấy khai toàn đây từ tuôn xóa hát tóc trò trong bọc của tình Việt Nam cứ bọc tuôn tóc trò là ai tôi dùn tùng vơ hôn sai chưa tùng vơ của bọc chị vì vừa hôn sai tới ban dùn nước còn tập cho năm mùi quan vốn rơi chất sập của buôn con gọc dùn chiến biến cứ lược bằng tóc trong lược bằng tóc nên nó sẽ chất tư hơi chuôn bằng nghe lực bằng tông nạ sẽ hạ chiếc nạ sẽ hạ chiếc ạc bóng sắp bằng bọc bọn tế mà nếp mà bớt bọn tế nó có ạc sắp cái kỳ dọc mà nụ lụt luôn mà nụ đà sốc chất có bắt chiếc ai nó bánh bàn thọt vào dâu từ bộ cơ lúc thư ả dòng kia hôn sáng thư ả dòng kia kia ai thua ý sẽ chất kia kỳ bằng chi ai cắt tóc trò
ở từ Việt Nam cắt tóc ra ở từ Việt Nam hay nó bắn chớn chứ đang cắt từ ở từ Việt Nam chứ muốn sang thì chúng bắn chết bình gì rồi thế là chúng quân quân tới quan ban sập lặt thì chớn à quân sai nữa hành ca co pram hành ca co pram nó cứ bắn to thì ca sập lặt rồi bắt mai cả hôm sập lặt mà đang hơi quân trốn mất ao khôn sai hiệp trăm phan ca to pram nó sầm lấp mai rọt mới rọt sai nhá tụt thuẫn một tức khơi mà mày mày đi khôn sai thưa rắc và ha sầm lấp để hiên nia để hiên phun xịn bách hòa mới nhé khôn sai hiệp trăm ca cục rọt bay nơi bốc rắc chập hiên nhóm bị tật sập luôn ai sập dạng tích tóc của mỗi nẹp chim hô pin lên khôn sai sầm lấp chia vị chia khôn sai sầm lấp chốt bút thi khôn sai thưa cút bảo ông xong buồn thương của bảo ông xong buồn thương luộc bảo mâu bảo xong hảo được bọc nào được bọc nào tam sầm phanh chứ nhận thì bố bảo xong cầm quân là rắc đây quân là rắc cái viên sức sầm rắc viên sức nó bảo cái chết dương chữ quân rắc cái viên sức hay viên cắt tập bằng cách sầm rắc viên sức bởi thế chết là bao nhiêu tại hôn sáng ăn chẳng ai và xong thì muốn được bao nhiêu nên tha ôn cao của quân sát na nhưng mình ai nơi xuyên áo đầy áo mà nước ác cấp thương bạc mà nước lõ áo gì mà nước đầy sầm lặng kia tập non và tiên bạc đấy cho bạn hôn sáng thấy khách cho là na và xong khắng và ông xong phần thiên lúc miên xong thì ca ông yêu miên và xong ông muốn được bắt nó thương quýt là hốt hỏi đi em lấy kia mẹn sầm lắp chay tắm nha bác con mưa bốc cái lưng nhạc cả nặng để kia sầm lắp sắc tay mở nước ốc cha để miên sắc đa nồng quân chui ở tên chiếc ở đồng tóc của tên chiếc chẳng hay nặng na để biên sắc đa được buôn kháng kia sầm đau kia sầm con kia sầm đau kia sầm lắc ở cho bạn cho bạn hôn sáng liên tục thuốc này đâm thà ngày nào mới quạt bắt bom ở mai quạt thử từ lá ca anh từ điện nào mới từ lá ca và chia liệt mai dọn được cả tục chẳng mai quạt khai ở mai quạt ở đẹp xa ở mai làm bị cà phê luôn quạt còn ăn kia dọn quạt được cả tục mai hai thà liên quan được việc ông lấy hai thà impunity ở rút tổ như tổng lọc ả trọc đã miên ẩm nạc rút tổ chiến lịch sầm lặng kê ban tam chất rút luôn rút tổ à lấy quát đơn chuôn thà quát bằng ai thơ đi dụng lặng thầy bằng dù chế đê quát đặt con quát ai mọc trường hợp quát hiếm là mày hợp con quát ca miên quát bầm ai dọc khôn sáng cầm ai khôn mà này ạ à, nhạc ở kia dọc ai được cắt tổ khôn sáng ập miên tục chất mà nà thế cái bị con quát con mà nay ai làm cái làm này chúng nó quát là mấy cà phê quát trong áo kia vô con sáng được cắt đủ tài phải lớn nhỉ thành ca cùng ruộng ai con mà nay làm thôi để dụng làm dây chúng nó con sáng đấy bị kẹt quát chết là phải cắt thật thưa tay thưa bàn thật mà này không chua cái nặng bạc của chiến trường cao của chiến biên kia chúng toát trở này của khôn sáng tập non và tên thương dụng ông Tây Sam sẽ có mấy năm mình đây ai nhận là xã hạng cái đây thì tên miên sáng đây miên của vọt mình tranh khôn sáng của mắn mình đây ông cả nhận đó tên mà nè thương dụng ông Tây xong bây giờ bây khai tầm bán thưa không khôn sáng vật áo khách tập ẩm nạch Sam sẽ có mấy năm cả ai nó hôn chẳng miên kia ăn chật chẩn khi mình hiên là gì của hôn sáng cùng viêm cùng hay quạt cùng viêm cùng hay cả đặt quạt xong rồi chết mình đến quạt cùng viêm cùng hay khi quạt quạt chặt tục bị nhà và trang lòng chua cả đặt quạt xong rồi chết hà dương của tiêm của dương đi tuần tết thử gặp chặt ta sẽ đến phía xa nó sầm tay từ quạt của quạt thà cầm ai hiên tao và chửi mũi quạt rồi xong đèn xì tao và chửi mũi quạt và xong quạt chặt tục được nhận không chua cái nặng bạc chỉ cần cầm một chiếc đôi sau đèn xí quạt sau đèn xí quạt cũng tịnh nặng bạc
cái này được trong chùa cái nắp bảo chi trước được bài quát bật ai cũng tịch mang một bên đấy chứ à ca cùng riêng nước cứ sầm tay tới phía quát đi chứ bạn phía quát thấy không bạn hoàn toàn hiền thưa anh là bạn làm hoàn toàn hiền đó thì cái châu đó là nặng ca mày mày chắc chẳng lại nên thế là hai ca hơn sai đó ai không mà lại mọc chủng luôn bạn tái quát thấy luôn chứ rạp mình trai mê tốt đòi tê tiết thà ở quam trô hôn mà nát đây bên quát cho chanh thì đồng anh chỉ hiệu đồng trái rạp mình trai thua ca chung binh quát ở lấy nâng tầng tầng chốc chanh thì đồng anh đây bên lúc nó đặt cồn thì thà sọc thấy đầy cho chanh nhận vì vua sọc thấy quát rộp thua ca là quát sạp của quốc hôn sàn chắc sao sắp của mấy chân nằm bật ta quyền nước hôn mà nay ai ai sau thêm tăng lần này là đã sau thêm cái mặt kia anh tạm từ sao sập của mấy năm á lúc mà tam con đi tôi ta cũng không có con đi chẳng sau thêm ấp tổ thầy sau tuần sáng từ dương chất tuần sáng là ao sau thêm vừa chia vật thiên rất sạch thi được hình sự đến cho đi quá hình sự đến là luôn tài sập cho chất cài sập á hình sự đến cho đi quá sau thêm vừa chia vừa thiên rập sự thiên chúng luôn hay chúng luôn hàng nhận na chúng luôn sau thế rập bản tây ở xuống mà hạp tế quân san sân này nhá bản thân xây thì nia tha quân san đừng có rút chuyện sân này nhá ở con sau thế của so sập khá làm bao chúng luôn ấn thôi chỉ rập bản tây ở xuống mà hạp tế chẳng sau thế thôi đây chỉ chưa tôi chỉ ăn chưa tận thảo quần sáng nó mà đưa tờ lệch chứ bà chỉ đồ bàn tay thằng đại này với con bà râm kia bánh bê tọt từ vô cái xương mà hạt đấy anh ấy căn phải đi quần sáng ăn tốt chất sao thế ăn tốt chất ôn sao thế ăn tốt chất còn thật đặc nhiên quạt má anh thương đặc non phải đi có ba được cái xuống hào tình chẳng đặt con sọc thay nhất khô ấy quạt thật đọc con sọc thay nhưng mà ao được con sọc thay làng không còn đặt như quạt đúng không quạt miên là bệnh xe thiệt cả lưng mà đọc thì những gì phải lít hương gì vì thể hiện mà nào thể hiện cái xuống ca phía chết mà kia bánh chẳng là phải luôn chất kia bánh quạt đẹp thà ở kia bánh nó quam trơ hơn mà này thôi tại kia bánh là tới cho tránh ra thì một kia bánh thọt sập một gọt khuôn sang vừa hai người thì kia bánh là sập một gọt khuôn mà này nhưng kia bánh cho tránh vì từ nay ơi con kia bánh của kia xảy ra một chỗ luôn phần khó đấy là đi xin giá cho như này ao cho khuôn mà này lang tới kia bánh vô phòng cho tránh tới nó khuôn sang quạt đồ chất đồ của đất quạt đặt mà nó sẽ chất quạt đặt là quạt cuộn quạt con quạt bọc cao quạt chưa tục chất ban vào đây kia đấy tại sao thêm và ăn tục chất kia ban ăn tục chất bên kho và đào sân sân đấy anh quân sáng quạt trong thuê chứ bởi vì quạt thuê nhiều lòng đấy quạt nơi đã xa đồng này và thiên cái đạo bạc chỉ chúng ta phải chiến quạt nơi tiên sang thì rồi và thiên cái đạo bạc tiêu chuẩn của vua vong anh ta rồi vong công lý nhá bạc nó thông chiến ra ta bị bán nữa các vị khác thì ta bắt nơi dọc vuông nơi dọc chân để đi công lý thông chân vô đông tây chứ bắt nơi thì khởi bên đấy nhà đây thì squat bằng công lý đó hai quạt chạm thời tiết quạt chạm thời bạch thiên bận sự thiền bạch thiên bận sự thiền cứ là nát ở đây nữa cứ sai chung quạt chạm thời gió phải lái sai chung chủ quốc bạch thiên bận sự thiền nó chỉ có sạch về cái này là sạch đúng cứ bật thiên rắc trật trật thiên lao thơ chia của mục rắc xây tí chủng mua sạch dẫn khuôn sáng bên trên bật trong thư sạch luôn ai nữa còn một toàn tàu tiên thì biết bật ngay hàng mới bật trong thư sạch luôn ai nữa chắc quát tự do đồng này sai chung quát tự sân là giá sai chung hạ ở con sai chung nó bằng lăng thơ thông chứ đào bây luôn chắc là một kinh tức chất ấn cái xe này nhà phải ở thả con rồi bọn ơi hiện hiện luôn nước lang vừa rằng một tay đang lo vấn đề trong sông thời ca tắt sừng quan rồi ha được biết tay tăng nhận được lo vấn đề nâng đó
cứ cái hai tháng sát cái đây phùng sát cái đây phùng và tiếp tao một chia mình men thoát sập bắt đặt thay rồi bao quân sai mình men thay ca cầm hôn nguôi để chuộc tao một chia này tao một chia men cầm hôn hôn sai thay thay ca trong khi đồng anh thay ca ao tới con là nước ba quân bật tiếp tao một chia chia mít được phùng rồi bao con tham ai được ở đây tao cầm tân lên nè ai hôn sai đây mình mới nghe nhỉ. Chạy vô, cảm chí em ta. Chạy vô, chạy vô, chạy vô. Cảm ơn như thế này. Và chia bỏ ra thầm mai đọc bẩm bất liên nè. Cửa xa thầm mai rộp liên cửa xa. Còn thầm mai, dù bệnh chân thầm mai. Đó chúng ta cũng bánh nhờ bọn thầm mai thoa hay. Rộp mơ rộp xa nè. Còn miên xa mắt tập hiệp, còn miên chất xa nai hai chiếc. Anh đặng đo bởi đêm bán đây. Mình bên miên tập tôn hôn xa này. Mình em không hôn. Hôn xa mơ như thầm mai. Hôn sai mơ nghe bị chia hiệp mày, hôn sai mơ nghe dù về chân mày, mơ hầm lông dù về chân mày, rồi liên nhạc khơn tại tôn bọc tạo khơn tại tôn bạc bụa khơn. Mắt xong hay xong phá lê, khiêm chưa tha, và chia qua rắc mày, hãy khăn ông lúc miên kèm tấn nặng bạc và chia chân tao và chia phong. Nâng bạc đầy sai, mân thơ đàm hôn sai đại ca, trong cả tiểu mạch ơi hôn mà này đi. Chia vô chia rắc mày! Chia vô, chia vô, chia vô! Và nào bây giờ trong trong thì trong khối nhỉ? Dọc thứ nó mà kết thúc thứ nó trông tới là mấy anh nó ngại chuộng tranh tam rồi quân quân sai quật thầy quật đặt đi hôm nay nó ở tồn quát à bên nó để đua rồi thì buộc tồn quát quân mà nát gì bên trên lấy dưỡng sẵn con một cái lưng đặt cái nặng đôi chờ quá quá quân nó sẵn bắt quá sẵn bắt tập tiên sẵn quát đi chơi nên khơi cao kìa miễn sai bay ấp miễn sai quán ba ấp miễn sai kho để hôn san sao nghe tam ấu nhưng tam ấu cam kia ấu sau tam ấu vì ấp miễn sai thắm mây qua ao đầm lây qua ao trong cả rau sao chứ vì ấp miễn sai lắc đồ rừng thắm má này hay gì ở trong cái ấp miễn sao bắt gặp thêm cái ấp miễn cà lim miễn cà lim ông kia là cà lim ma ao kia sắc tư kỳ chi, dê tư kỳ chân, kỳ con cho nó bị ấp ấp cho tất sắc. Chắc, quân sai đăng thà, thì tầm nay, ao cho quân bản án ấy, gọi thì cả bọc cháu ấy. Ai thôi để bán, đừng ra để cả bọc cháu nào mơ. Đi xong hay xong hỏi. Bữa quân sai, bật cả tầm nay, xong sẽ phải xong. Bọc cháu nào, đeo hay bọc cháu nào, bởi quân sai, để cả tầm nay, khuôn quật, xếp hai. Bạn đã đọc thì, để ao nhạc mấy á, thế khỏi vì ca bỏ sao lên sao nữa. Anh đẹp thầm mấy nó cho chương ọt trọt. Vì buộc khắc hiếp sọc sắp đang chạy ngọt vì ca bỏ sao. Vì ca bỏ sao nâng mình trầm trấn. Ông lê anh ta legitimacy. Legitimacy nó từ bỏ sao trầm trấn trọc một trăng trăng tiết thì chưa có rọt bên bỏ cấp. Anh đẹp nà thơ nhìn lúc lòng trầy khỏi vì ca bỏ sao đang nâng miền phiêu sọc sọc và nạ ca bọc sọc lên sáng hay là nà mà thư như dụ rong trây khỏi vì ca bọc sọc lên sáng là nụ ạ miền phiêu sọc sọc ấy cho chương ạ cho vẹo chắc bạn hướng trong trọng như thế hôn sáng hay hôn bản hát thầy nặng nạ ca bọc sọc quát đâm thang bởi bọc sọc lên đến gọi ạc chạc xong rồi chiếc ạc chạc lên tiếng này chắc nơi từ bọc nó bên trái quan trong của bảo dương tàu bạn bởi dương tàu quá ông đã chuyện mưa mắt thời thà ô tập lăng đi tập cướp tập lên thông thê gặp tập luôn chân lập sau kê ấp sau tinh tuyệt nó bị này thà ca bọc nó đang bắt bàn cả chắc ban hôn mà này đứa này à đấy bạn bạn như sai mà người hiền hai thạch sĩ thá, thạch sĩ thá, à nụ bật thiên, cái nạp bạc thiên tiến, mà anh ngọc chỉ cấm. Và thẳng, thạch sĩ thá mình là cái nạp chỉ là ẩn đoàn nguyên vô A. Mình chỉ là cái sĩ tạp kia của rút như chữ. Giống thạch sĩ thá, mình sắc răng đồ quần. Thạch sĩ thá không chưa cái nạp bạc thiên tiến, để dê anh ta từ kỳ tạp. Giống quân mà này, hai món cửa tui. Và mang đó, thông. Tổng rõm ta thách sự tha không? Tha từ chuộc, thách sự tha tới lúc trong tình con á. Còn luôn trong cái tế ẩn đại thạc. Hai tư sống lắp,
ập phá chứ ập miên cái ướng thương tám phân bà nát chứ phân bà nát thật má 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 trong dế kia đó thật chỉ tha tới nhìn dế kia mà hẹp thật chỉ tha à bởi thật chỉ tha anh cho bàn sọc bởi trong ao đường tiên bàn sọc thật chỉ tha anh thử nài ngọt đường tiên cùng ao tỏ bà muốn bọc nó cùng tỏ bà cùng trọng khá nuôi chỉ lập nó tự tuôn xoan môn đời thà ca bọc nó tự tuôn dọc bán hay khởi vì ca bọc nó công thưa bắt tạc mình thưa bắt tạc ổn ra chết khởi thà ô cả đạc bạc bạc chăng ớt tự tuôn dọc ê là tự con á cả đạc bạc bạc chăng nên biết tự đáng á à ca nuôi chỉ lập nó chứ hồi mà nãy được bắt nó à việc sọc sọc thương kia đó được có việc ớt tự tuôn xoan ca bọc nó là sao không may lại cho luôn không ca bọc nó thưa bạn tất cả bạn chẳng là cao bạn sắp thay lại chẳng bạn hơn mà nói về bạn chăm sóc công thưa bạn tất cả muốn được công thưa gọi của công thưa công tao má muốn bỏ sao của công tao má gọi tạo bỏ sao của tao má thành sự tao ạ thôi chẳng mới sức người ta đồng thử chúng ta đồng thử ta vừa viên mình qua mặt á ạ lắm chứ mình ai cho tôi nhau bạn và mang ngày khởi chăm thật sự ta tạo cục thấy chứ hai tên kia phải cho phải cho kì ông kia thua tam luôn ông bằng bất ngoan kì ông kia thua khoát à bây giờ thua thua quá ông kia thua khoát ông ai khơi ông ai gì gì là kia ông phở chắc kia đặc phục à lâu trong người kia bằng bất năng lưu sâu đó là sống mai không chưa tha trong chưa tha quân mà nay cũng là cũng sạc nhau quân sai cũng là cũng sạc nhau kia bạn thì sai đấy hiện tại sao hai bạn hai thách sự tha mà xuống trong chưa tha thách sự tha quật trên để dây cá vẫn ra quân mà nét sang quật ở thượng quân phong hai đứa ca quật cho nó khai khai nuôi mà nó chắc mà sau đó sẽ lấy đấy trong lúc sau đó bao hồn sang từ ca quật cho nó ca quật sang đi sang vẫn vẫn ca quật cho nó đi sau là phải điệp trong hồi hôn mà nay lăng và căn đồng nay chúng luôn hôn sai ta gặp người hoàn toàn chết kia chậm người là mình hồi hiên thầy đã miên kiếp tha hàm hiên thì gì ta tự công thư ta mà bây giờ hôn mà nay sma ở thư khlom thư khoát à bây giờ dương khơi dương thì gì à bây giờ dương lư dương nâng thì gì hai bên nâng hôn mà nay cho chết áp trọng thì vô hạ ta bọc sạp khai khai hơn mà nay mình ăn miên kiếp sọc sắc khởi vì ta bỏ sạp cái này vì nó không tha thì bốc cho bọn không chua cái đặc bạc kia dưới mình hát to kia mình thở tạm hơn sai mình thở tạm ở phía xa hơn sai hơn nhóm xong là gì nhóm viên tập bị quân ở mấy cái lạc mốc chỉ mùi cầm lăng thì tập tay không ai chỉ mùi cầm lăng sang hạ chết trong sông hơi cầm lăng có thể tập tay cầm lăng sang hạ chết ruộng cầm lang chỉ muôi nhạc đã được nông chua cả nạn bạc như trên Campuchia hai đàn bạn ai gặp hiếp chỉ muôi hôn sàng đều chắc tay kia đã bay ai hôn sàng chung các bạn chết hôn sàng đàn bạn nhạc cất đập tuôn tố vì ông vừa ác rõ là bạc quan hai mình ao trọc cô hôn sàng mà đập nòm trọc cô là hôn hôn sàng cả nơi hôn mà nên cả nơi mình ao trọc cô nên chỉ trọc cô các bạn chết chỉ chung trọc cô trong rây và đập nòm và đề bàn ជ័យយោកម្ពុជាមតៈជ័យយោជ័យយោជ័យយោជ័យយោអរគុណសូមអរគុណបាទសូមអរគុណលោកប្រធានស្ដីទីដែលបានថ្លែងសន្ទរកថាយ៉ាងច្បាស់ស្បាយហើយពោពេញទៅដោយអត្ថន័យចាក់ចំចំណុចបេះដូងដែលជាប្រកបតាមកំពុងកសិកម្មឥឡូវនេះដល់វគ្គសំណួរចម្លើយដោយការគ្រប់ទុកហើយ ដូចជាវេទិការបស់អ្នកស្នេហាជាតិក៏ដូចជាវេទិការបស់គណៈបកសុគ្រូជាតិកន្លងទៅនោះនៅពេលណាដែលមានការថ្លែងសន្ទរកថាចប់របស់គណៈដឹកនាំនឹងយើងតែងតែមានកម្មវិធីសំណួរចម្លើយដែលយើងផ្ដល់ឱកាសឲ្យលោកយាយលោកតាមានសំណួរសួរមកកាន់គណៈដឹកនាំបន្តជាពិសេសគឺមកកាន់លោកប្រធានសំរងស៊ីដឹកតតហើយក៏មានសំណូមពរឬគំនិតល្អៗឲ្យអានឹងយើងខិតខ្លៃៗមកយើងអាច និយាយមកដើម្បីចែករំលែកជូនវេទិកាក៏ដូចជាជូនបងប្អូនដែលកំពុងទស្សនាតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook ផងដែរហើយអញ្ចឹងមិញនេះគឺលោកយាយបាទ
lục dây hay nâng lục ta đuông phá phá nâng còn nẹ sân ai hạ chiên vui xông chết ai chung lục dây vui bà con trô xóm ra đi xóm trô cho nà xóm ra đi tăng vị tam đâu cho bà ខ្ញុំសូមជំនុំពួរដែលសូមឲ្យលោកគួយសូមបាច់ខាងតាមបាទបើជួចម្រេចចាសទឹកបាទឲ្យជួចម្រេចព្រោះគេបញ្ជូនបញ្ជូនអ្នកនីម៉ៅនឹងច្រើនមកប្រទេសយ៉ាពួកបាក់ពួកលោកហ៊ុនសែននឹងហ៊ុនសែនហ្នឹងយ៉ាសូមអោយកាណាដានឹងធ្វើច្បាប់បដូចម្រេចខ្ញុំសប្បាយចិត្តណាស់ អរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមកសាមគ្គីគ្នាខ្ញុំអរគុណណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំខ្លាចទៀតបងណាលោកអើយខ្ញុំខ្លាចទៀតយ៉ាងអីទៀតទៀងទៀងអានេះទៀតព្រោះថាទៅស្រុកខ្មែរគេថាសុបាយខ្ញុំមិនដឹងសុបាយអីសុបាយស្អីសុបាយទាំងណាទឹកអស់ ได้สักออกนมออกเธอออกให้สบายทั้งหน้าเต้าสบายทั้งหน้าเมียนแต่ชื่อจักบาดขอบคุณมาเยยบาดส้มมาเยยเมียนสุขภาพละอ้อจังละโหไทยโกนเจ้าโกนหัวจะน้อยก็ยอมเยอะกับรูปตาบาดเยยบาดตามเจียยืนเรื่องบ้านเลยเนี่ยบาดเอาที่เราเยยสมนุนโค้ดนะเอาที่สมนุนไปบาดจังอ่ะเล่าเยอะบาด บ่าลูกปูนําเบิ่งลูกเยยลูกตาเนี่ยสนมโพลอลอใครๆอ่านพวกยืนนําเปิ้นเรามือมาบ่าบ่าให้บ่าบ่าม้าของเปิ้นดับไปจังบ่าซั่นบ่าอดมีสนูเด้ยืนอาจประจบแล้วนั้นให้มีอาหารนําประจบไอ้บ่าบ่าให้เอาเอาเด้ๆๆเอาปฏิจารณ์สิ่งมื้อติดเด้อเด้อ ลงตากระซอลระบายอยู่ว่าป้าปันปันคลายคลั่งอ่ะป้าผมไม่ได้มาเตรียมมาตรงกับฝ่ายบุคคลประนัดไตรตรงเตียงประชาชนนะเตียงใบสองบางเรียนสุขเพียรมองปีนี้ไทยประตอนมองประตูกรุบลูกเทียมได้มีการต่อสู้ตั้งที่ยืนยันมหาตรงเตียง ต่อมาทุกทุกประสบการณ์ทุกคนให้นั่งที่จนต่ออ้อได้ที่เนสนาเกียรติมากรมตรูโดยฉะนั้นเมียนจัดแต่มวยโดยคะแนนเลยเนสนาเกียรติบานมาวนี่นะอันนั้นโดยฉะนั้นยมกว่าน่ะยมจังเมียนอยู่บอลคลาดดังใบผลงานแล้วน้องอยู่บ่ายก้อนใบอัดเมียนไปบ่าโดยฉะนั้นยมกว่าน่ะจังสู้ลูกเทียนลูกเทียนได้บ้าน ดาวเตยตกแรงให้สแกตตัวนั้นผู้กรรมชนในที่ตำนานเรื่องมวยก็เนี่ยได้ท่องทงในน้องประเทศอเมริกาได้หรือก็ประเทศเซนเซกได้ตาลงเทียนเมียนสมรภูมิเอาไว้เตยที่ดาวไปเอาไปช่วยดอได้ประเทศไทยเนี่ยไอ้บาร์เกย์มันช่วยประเทศไทยเต้ตาต้องเอาประเทศไทยนั้น สลับหรือมวยก็จังเอาคอมมิวนิสต์นั่งเงือบหลังให้ประธานมันช่วยประเทศทั้งประเทศอันนั้นลงประเทศจองคอมมิวนิสต์ได้ต้องอันนั้นยึดตรองตรองแบบเพื่อจะนั้นประธานเทียนมันช่วยอันนั้นเมตตาปนเอาเอาที่เต้าต้องให้เอาประเทศทั้งประเทศนั้นสลับต้องนั่นนั่นยังก่อนนะเมียนสุนทรภูนิบ่าบ่าเอาคนบ่าบ่าเอาคนลงครูจากระซ้อบ่าบ่ามาเมียนสุนทรภูนิเจิดบ่า บ่าพี่น้องชมพู่พัชรยศเราจะมีโต๊ะนำมือสีนวลสวยงามถ้าเกิดเป็นบ้านเช่าท้ายลูกคนใส่นั่งก็ยืนพร้อมมาพอตั้งมือชี้ตายืนเรียนเอาไว้นั่งต่อตั้งมือคนใส่บ้าน บ่าบ่าบ่าสมอาคุณบ่าบ่าโลกลูกตาสิบ่าปริปริจาสนาหาเทียบบ่าสมเจิญเมียนอยู่บอลมีสมโนโปไว้ได้สิบ่าบ่าคุณสิบ่าสมเจียได้ลูกเล่นการมวยบ่า
bà con control tăng phí phải sập năm chứ là toàn công bọn ra trong cổ rục lục tiền tầng sĩ hai có dùng cổ rục bọn tôn đúng không? Cái này nhóm gọt miền dự bòi đấy nhóm còn tại miền lệnh cả đại là đại dương chưa côn mà tôi có gọt đấy thế nên thế đại nhóm chọn đằng thà vậy tới đại dương chưa có mà tôi có gọt đấy được khai xong cũng lịch sử sọt lập bạch công lý dân đăng hai cùng ở châu rồi lại đàn tiên à, cùng ở đường ô chá nữa vừa mau rồi lại đàn tiên hai ở vây đã chọn cho nên nó mình mà anh châu vô cho nên là tế tư dương luôn ai nên tế đại trời cho nên ở dân đăng dân xe mai tôi có con đó cùng ở vô đó à lấy nhau một tế hoa mới cho đôi lô bà thiền dục tỏ xù tạm tình này sọ mà ứ bà sân cái cũng liếp với mấy cái bà thiền liếp cái ớt mình à tế á thì mình chẳng tạm trái hết tiền tỏ xù tạm tình nơi vi khmê nhóm thờ nhé mà đòi phần này hay nơi chưa tục chất rồi mình chưa tục chất ok mà chưa dân cùng thi vô tới khang na cả đói ai tới tới pro lai tài mùi xong đâm bên này là mình như vậy bà học con ta bà xong ta xong thiệp lo chẳng là hôn bà lúc con chúc bà xong miên chùm nam vào đông khai một tích bà bà thương chân chùm việc lo chê xong mặt bọc bộ dương miên xong nu ấy cơ ta xong lực lái đi chì ở ca mùi ở ca miên ở ca bích tè bọc bộ dương miên ở ca hay sai chồng ngon là bên này mà lúc đầu tiên quát chơi giảng bớt anh đang cứ dùng stop đi chồng lại bà con quát thuê hiểu bài quát đa tàu kha và rock đôi chi ẩm đấy hay dùng còn lo bỏ gì bỏ quên kha còn bàn miền chồng ngon là hay hay chơi tao đôi chi bên nước chỉ bên đỏ lỏ ok đỏ lỏ thì hoạt bỏ quên gì xua nó lúc tiên to tầm lòng bà không bỏ quên bà ở con bà hay bà ăn miếng sầm nô tế cứ nôm một chóc đâu hàng cày bà xong một chẹt đặt năng này bà xong chơi đầu tiên bà miếng ta chặt vào bóng được pi chuẩn mạch mày mày hà ta mà hà hôm nay tại chiều mà hà hôm nay trên được một tay nốt mình thì một chân mình thì được gì đấy ta hay ở đây ban kia mình quan trở đặt trên đập tay nơi cây cầu chia ở pin tầm hình chồng nói tại sao khi mình toàn chưa vì hai chị ta đã bỏ trận thì thà mình có đom chia tôi hôn sáng thằng thế thằng hôn sáng bắt đầu trận nó bắt đầu trận hai bị pin hai bắt đầu trận lớn thì lớn thế cả lên không thể vô được, không thể vô được. Vì quá hướng chân ấy, anh ấy kinh chạm vào lắm. Mình hướng mai sát sát, kê thần sơn chạm vào lắm. Vì quá hướng chân, đài mọc bỏ đi tăng nơi sọc khóe, để thư vui là tham, sắc hồn điếm á. Anh ấy thơ áo kịp vui vào lắm. Tham bà đích vui vào lắm. Trung Quốc vui vào lắm. Australia vui vào lắm. Ở bất kỳ Asi trung bình sống máy được kỳ Việt Nam Indonesia và Malaysia nó có vui vào lòng chắc bạn thay chân đi thay khai chân dọc sống khai thơ chân loan làm bây từ chuyên viên bất kỳ chân khai kỳ thả người ta chú ý tạo sẽ ảnh hưởng sống máy thì cuộc đời vẫn đời ai hôn sai tận đoan bất kỳ hôn sai ai chân dọc sống khai thơ chân loan chuyên viên bất kỳ hay phải nướng kia xuân hà thơ mách ai hôn sang tỏ tay một chân à lời như thế mình nướng kia à hôn sang mình ai tỏ tay một chân bạn hay chân có mình ai đọ thoi gì sọc mai bạn thì buộc kia là bị chối lại chối ba một tư đo bạn thì buộc hôn sang người ta chân là mình buồn chân chân đuôi lâm gọt sầm bắt mai trở rai biết tại dương sủng qua du hai trăm nghìn linh và răng cái lúc đó ông biết phải chạy từ đi cả lớn chân cả cái đập dọc
phần rai nó tới chuẩn rai sọc chân miếng chớ chân cắp đây chân dọc sang xong để mẹ cái nơi riêng ấy nơi cọc công của tôi xa tôi ấy tôi chân dọc chân đánh với dọc mai chân hai là chúng vui để chân ao dọc mai đó này để ta ao mà hơi viên thì chân ao chay lắm để ao thì thế ao chay ở những sao á còn xem cho lấy mà bật chạy về phục ở đuôi chắc chi tan chất để ban lưỡi chân á thưa ao hơn sáng là vòng hơn sáng ban ruột của tôi là sọc mình ai vô lưỡi vào bên cam mà ai vô lưỡi cam mà ta mình ai vô lưỡi vào răng thì phun vô mà chắc chi phục ở đuôi ba bởi mình phiếc chi bởi mình phục ở đuôi ao hơn sáng thưa ban tam chất là vòng hơn sáng mình ai cùng ban hơn sáng thời ca lưỡi là bây mà tinh tinh chất chưa qua răng ở bọc sau ở qua thử chồng ngay ôi mê tuộc ôi ê nhìn hôn sang thử cho chồng chồng ta bây ở ca tia ở ngay của bọn chân thử dư lịch mặt hôn sang mình ai tỏ tay trên bì chân ở ngay của bác ca mà hôn sang thử ôi ảm rích Canada, Rang, Australia kì cao tụ ê kì đã toàn được cả ta hôn sang ấy cùng chặt nhạc trên tập cánh đã cùng tới tầng lề thử bọc nó tới ban thử thử ơ cái đặc bác xong rồi chị được ngang ca nào thì vừa thơ ta mà bây giờ mình tiêm tía hôn sang ngọt tiếp nữa bọc nó thầm thơ ơ cái đặc bác xong rồi chị được ngang ca nào bây hôn sang tranh tiếp là bọc hôn sang chọc nhiều chứ hôn sang mình ai thơ ta mà bây giờ mình để lúc sẽ trong ba trong lúc sẽ lấy đặc toàn là cam lưa là bọc hôn sang toàn là cam sạch cái cách toàn là cam vì chỉ cam thì toàn là cam toàn luôn lưu bốc quân của bác của hôn sang tiếp chứ hôn sang mình ai thơ tam à vậy là lúc sẽ lấy sáng mình là thơ phải chè hai đó lúc sẽ lấy đặt toàn là cam càng là khăn hôn sang trong mình trong quá hết đang khắp trôi cái chân thay tiếp là bây ở chân nó chui càng được chớn trong quá à vậy là à vậy thì chụp chui túc toàn là cam đó là vậy là rộng đặt chắc là à rộng bọc hôn sang nó từ đôi khi mà họ được còn chứ cứ thở ai chui chân cái chân kia mà anh chui con sang thực tế kia tiêm kia rồi còn có chân việc sinh mà bỏ đi ta nơi riêng nơi có công mà nó bị cuốn thân nặng sản phẩm anh mới bị cuốn thân nặng sản phẩm chụp quân ở đâu cái đó chẳng hạn bạn tiền chưa được một cái vô phương thành với trong ao chân thôi thì sống mãi viên là chui nhập tiền được tài với cả nặng bạn xong tôi chuyện cho luôn cái bọc sao thấy chết như đô nhiều bài kể một tên kiểu cứ dân tiêm tia ở một tên cao một chiếc chỉ một tên áp thiên trật ai trở đi ở chỗ này chỉ mới một tên nào thì ở hai chị sẽ ở ở dân một tên nào một bọc tì tăng do con to một bọc tì tăng lên tận đây một tên cao một chiếc nữa thì lúc sẽ lấy trăm bán ta đã bay ban ở Campuchia ai trở đi áp thiên trật ai con to chân thì giống thế với tục hôn sáng mình nghỉ tại bờ sông phu chiên đạp chiên được tay thay là xe hai chiên mai chén được lo một đấy anh nữa lâu để mua những chân bàn đạp chiên được tay áp chiên rất cứ ta từng thì với trong ai một đấy sông phu chiên áp chiên rất của mọi miền con to chân thấy là ai một đấy sông phu chiên miên đạp chiên được tay được lo thì đi sẽ không tới phần bây giờ Mỹ phần bây giờ Trung Quốc phần bây giờ Australia mà hàng ngày thì những cái quân đông đồng bọn nó từ thời chưa cầm lăng cái đường tay ở trên trên bàn cờ quân giải đường đến cầm chiến anh nói cái hai tham nhiều bài không bị sát từ do không bị sát do mà mới là mới cầm ngắt nhiều bài geopolitics geography không bị sát politics nhiều bài à cắt ta từ ở nung thôi ao nhiên ca prepul lư chạm lư không đồng bằng nhưng giảm muốn ao nhiên che thì muốn mà sân tham ca được cả một chi cho bằng chứ từ không thôi ca mình mới thôi là lư tận đây chỉ cả một chi từ mưa sân tham ca thì trong không được sầm luôn tivi là sầm khắng suy thành dương nhiên cầm lang ấy à lớn vừa bắt nào ai khỏi bị cao bọc nào khơi cổng lăng trên tập tay khóc khóc ai khôn xanh dọc tốt mọc mọc trạm tại dương viên ấy to tôi chỉ mùi khôn xanh chẳng nói
mình chẳng bao giờ chạy không chưa hay được trong một cái việc đáng nghĩa không chưa cả nạc bạc một cái chương trình chiến nguyên nê toát trở nặng đại quân sang ban tổng chặt ban đọc tôi để đi đi kệ đôi chứ con giờ lươn đôi chia niệm sụp kia sắp tới mê toát không thông quân sang thắt kia tránh là bay lưng quân mà này cai tổng gian chia bóng play ở tà lòng sau khi cứ mê toát môi trường luôn thông kia ấp tinh chất của quân sang trầm lượng tồn luôn cứ thắt kia chào hơi được trông thì kia bánh bánh kì thôn tròn kì thắt kia stuck quân chia quân sang kiếp sở con kê san sở của mấy năm hai người ấy do con hôn sai qua tiết mẹn viên đây tập con hôn sai mới để anh tập nó bên ba dân kia trong bao trong ho ở từ lúc từ đi ơi sọc mai nó cứ miên ngang áp quân cứ công an người nước người nuôi chúng tôi đua xa hôn sai cả mùi trong chưa tha con cầm lang và đặt ở bút à lớn nữa nè cứ miên nhạc tập nó trong chua con to cứ mình thôi tam phần sáng mời khuôn sáng còn chia ở do cầm lăng của đạo bất mà bánh bị chia đi bị chia đi gọi chúng ta vào sau chúng ta vào bá trong chưa tha miền mê toàn mùi chủng luôn trong chưa thân áp bạc gì cho nữa thì ăn tam phần sáng thì do ông cạn nắng đang phải thừa bánh của mọi khuôn sáng thua bánh bán tam chất rồi chúng ta họ bán cứ hơi dương cầm lăng của chúng ta tay chặt tay chỉ mui mê toạc chỉ mui ai sạc chân trong chua và nạp phạm chỉ chứng đại mình bình chất vì ở đây là hôn sai bàn sở lạch chạm như bài nửa sống mai nửa bắt đầu mui đồng bịch vì buộc bên nó con có năng và nạp phạm bất đẩy miên con toạc đẩy miên mê toạc và nạp phạm chỉ chứng vì đây thì có hình pháp kỳ thật đấy hôn sai chỉ chia áp tám là nước áp tám à lấy nước bọt cho nó và lòng hôn mà nay nó miên sức ấy thôi thì mình ví dụ rằng tây ăn miên tiêm sạp sạp quân san nơi tài rừng tận tân nơi tài tận tu ai quân san ai quân mà nay thôi ví dụ rằng tây kê của quân ta trong và chăng ở hướng nâng du hái chạm tận hỏi người ta bảo sao quân san chăng tận chi ở từ con to bánh sập lạc của chia đấy tận chưa thả con to ập tàn quân san của quân san o lẽ về nước việt o lẽ từ từ o lẽ còn bảo sao ăn miên ở nam tận tu sport thì tao tu cầu kia còn tộc đại quân san đồng chia bạc chia sập rạch thà ăn cho khang quân san nhưng cho khang đồng chia đi ăn cà pì ở ngay quân san nhưng cà pì đồng chia quân rạch đại tiền kia rất tuyệt hoa nên giờ đại tiền chơi vô chơi quân rạch mới chơi vô chơi vô chơi vô đã ba sự đua chia chơi vô chơi vô chơi vô đại tiền xong là gì bạn à đâu đi về một liên chiến tập một hai hay bà sân và lục dây lục ta lục dây sầm đồ tế và dương lần bậc khăn phân đâm mấy miên sầm đồ phố vì yêu kịch vô tha trong sắp đặt ảo vạt phút ảo vạt vì bà ông này cùng cùng đầu tiên đi bà sân xô bà ông bà ông bà ông bà được môn bà ông chỉ làm bông là tham gia tiền xong chúng ta có đầu quân qua sát chỉ chỉ qua là tham gia xong mới thấy đóng được cho một rồi mong vì ca sát tấu hay chỉ như ta quân qua sát còn thu luôn đâu sẽ không đâu sẽ không đọa cái này được và bắt người ta trong ở đây sẽ được kia và bắt sát riêng riêng luôn họ tới được riêng và bắt sát nó ban này là người ta tham ái cùng được tham ái nó tham à vay được vay đôi kia là bỏ mới là phải tiền to đây tạm biệt đã mò tạm biệt là bỏ sách cái đó không ở thì sách nó xa thiền á ở thì xa thiền á nó cùng đi ở cùng nít ở dậy sao hôm nay là phải ở tiên tập đấy ở nhà tắm chậm đây như hai ba chia
tam ca gió lắm bên tế của chia bó rót chỉ môi nâng tức tay tế của chia à mà tạ cứ tìm đọc à mà tạ tìm đọc tôi bay phèm đây đi xa lạc hóa nào đâu bố khó là mà nạc cả đó nhưng tại hát nó được sử dụng mình thả chứ tôi nhớ ta nó mà nạc cả đó ôi trời đau thật nó khá máy nó đau sử dụng đó mà lấy hai ba đi thay chế ta hai chừng mình thấy đó là đưa mấy đứa vào đâu tôi bay ngay đi tôi cũng chẳng để người ta vừa vào xong một chẳng nên dương nằm tới sân khung rồi đấy vợ ở đây tức là nó ở hả rước mũi ở chia cho nó chọc chọc chia sạch hà bộ nó phá cả năm phương cho bó lấy cái này vẫn vẫn đây chẳng nó là sạch hẹp là xong chui bộ lộ một thiên cho mọi người thì chỉ là bó lấy bằng ó xong bên bên cao hoa xu nâng chị chụp nát một cái bê chạm chạm đi xô xa thông xa thông xa bạn ở lâu môn nâng chiên đó chiên đó cảm thấy thò rụt chung cái này bạn chẳng là dương nâng miên cảm thấy thò rụt chung cái này bạn là nát thò rụt bạn camera men lang một mục tầng ọt để lúc trước cha thông trình ở tới chủ mươi lục thiên bạn dương đường miên cam thi thọ rút chủ mươi lục ta là dây đá bằng chủ thiên đồng bốn lục thiên thọ chủ mươi xong sân hay lục dây lục ta bà chẳng na đây nào nắng này rồi xa nó cả lại những mũ chế nhật ba này và chắc xong chơi lục thiên mà khang đi vinh chắc lục thiên cả thật lọc luôn mà khang đấy và nó dừng cho từ đó đi นั่นแหละเนี่ยๆๆอังกุยตัวกลายปนตอนนึกตัวน่ะบ่าต่อเราส่งเจอลงเพลงลาของทางนี้ไว้ให้กล้ามรายสวยหาเจียเตียบองธิดาบ่าระชับเจียบ่าบ่าบ่าวยืนอังกุยลงจ่อให้ลูกประเทียนน่ะถอดก่อนจะลักเว้ยลูกประเทียนจะลักบ่าลูกประเทียนสักบ่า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 บ
bà bong chơi một khăn này om lục thiên rồi chơi chơi bà bong bong thật bong thật bong thật bà chăm chăm lục thiên tao khăn lo thiên là ai đây là lục thiên tao lục thiên xong chơi tao cả ba cả ba cả ba là ai đó khoảng chung lên nhẹ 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 chồng ra nó chăm thọ này bà thọ này thọ này thọ này bà tao tiếp tao tiếp đây dạ mặt ta nó con thọ nó con cũng không à thứ ba này con mong đặt đó hai con như phải là cục chống đi chơi đây à cục chống đi ta mong như là thò là đỡ mong muốn mong chung liên ta cũng bà xong ca chưa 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 Nhông thon ai ai tới một bác. Nó hay quá. Có trên tới đi á tới đi tới à đi. Alo dân chúng muốn sao chôn cái cái sao cái. À Adida Adida. Ơ ơ đẹp đẹp chăng ơi ơi bọng chết đẹp. Ơi ơi mỗi thằng bông xanh, anh được rồi mà. Anh đâu bón đâu, khai nát bón, chăm chú bón mỗi mình đi chợ này, chăm kho này. Bắt tới để chọc để môn bóng đặt cao y ôi bóng để nó tên này tốt nó ép lục thiên bóng muốn đấu bóng tung lên đây nâng này nâng này nâng riêng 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 cao ấy bóng riêng cao ấy bóng riêng cao ấy riêng ấy bay bay ba đây sạch dạ lục thiên lục thiên đây cứ lục thiên thọt rút đã đúng sao y chứ môi đừng bóng phòng chiếc bọt mai sai hạ chiếc nâu không vấn đề càn đa từng lọc địa bà cứ thay đi bàn châu luôn và tôi lục thiên trả ơn bà dạng bóng cuốn à thế đại lục thiên đại lục thiên đại lục thiên cái nào nàng
bà xuống lên nhà đá luôn bà, con sẽ nghe phết. Bà. Ủa, con đó là pin hôn thôi, tụi nó tôn này đây, mà con mà dưng nhận like, rồi ra đây mà bà. Ba, lúc kinh trí rồi nè, to sung vô hai bên lan rồi, chích một cái gì mới mà bắt khúc, phải không à? Oh yeah, sorry. Ba. Chắc là dừng cho phải cam thi chứ mà to ba lúc sáng tối nay của bạn cam thi hai dương là miên lúc mình chấp tu quân ba công là pu là miên làm ta hai dương miên bằng ai đây chứ bỏ pu mà ba lúc sáng tối mà ba là xung bỏ pu ba là chung một cái gì của bạn xung អរគុណអង្គលោកទុស្រីបងប្អូនរបស់ព្រះបាទគុណគុណលេខអរិយដែរលោកតាបងតាមមើលទៅណាបងតាមមើលណាស្ទីទីសំសៀងហើយបងប្អូនរំងងនៅមហោបចំណៃបងឯងមហោបប្រមុខបាទហើយខ្ញុំសូមអរការនេះសូមជម្រាបថាបាទសូមអរគុណណាបងប្អូនជំនុំជិតខ្មែរបាទពេលនេះសូមលោកដល់សំយើងគេពាក្យសាគ្នារវាងលោកទៀនហើយជាមួយនឹង ផ្សងខ្មែរហើយនៅជាប្រាក់ខ្មែរនៅក្នុងទីកណ្ដាលនេះបានចង់ពោលបាទហើយសូមអរគុណខ្ញុំសូមជម្រាបដល់កម្លាំងកំហៃមមួនដើម្បីយើងជួបរួមជួយរួមជាតិយើងបាទសូមជម្រាបអរគុណជាតិបាទសូមជម្រាបអរគុណជាតិបាទកម្លាំងឲ្យបងប្អូនសុភជាតិក៏ដូចជាអ្នកទីតាំងទាំងអស់ក៏តែណាចោលគ្នាអត់ អត់ព្រត់ចោលគ្នាគឺយើងទៅតែឈរទៅដែរអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជួបរួមដើម្បីបានច្រើនអង្គកបាទឲ្យសូមអរគុណបាទអញ្ចឹងអរគុណខ្ញុំសូមជម្រាបលាតែប៉ុណ្ណេះហើយបន្តិចទៀតនៅប្រយោគរូបភាពលោកទៀតបាទសូមអរគុណបាទ